Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bih wa bi ulumih fid din wad dunya wal akhirah. Baisi kena bauntungnya kitab Taqrir ni bagus. Sakira sempurna dalam ibadat-ibadat harian. Kita ni masih masuk kepada membicarakan tentang basiwak. Kaina masalah udu, masalah sembahyang, puasa. Mahalluhu, bermula tempatnya bersiwak, fil wudu'i, pada waktu baudu, wal ghusli, dan pada waktu mandi, fihi, pada tempat basiwak itu, khilafun, perbedaan pendapat. Ada khilaf, ada perbedaan pendapat. Fa indar Ramli, maka menurut Imam Ramli, mahalluhu, bermula tempatnya bersiwak, qabla ghaslil kaffain, sebelum membasuh dua telapak tangan. Fayahtaju, maka perlulah seseorang, ila niyati, kepada berniat, annahu, bahwasanya siwak itu, sunnatun lil wudu'i au lil ghusli, sunnah bagi baudu atau untuk mandi. Nah, jadi menurut Imam Ramli, bila kita handak baudu, sunnah basiwak sebelum membasuh telapak tangan itu. Nah, jadi kawa haja tu ibarat, apa artinya, ibarat pauduan tu di kamar mandi, kita kulir membawa siwak ni nih ke kamar mandi karena takana baju kadada bakantung. Amun diandak di sini kalu gugur kena ka lantai. Jadi sebelum masuk kamar mandi tu basiwak badahulu. Nah, basiwak badahulu. Nah, hanyar masuk kamar mandi tempat pauduan, hanyar basuh tangan. Karena memang menurut Imam Ramli, basiwak itu sunnah sebelum membasuh dua telapak tangan. Tapi waktu basiwak itu, ingatakan baniat manggawi sunnah udu, manggawi sunnah udu. Wa inda Ibni Hajarin, menurut Ibni Hajar, mahalluhu, bermula tempat basiwak ketika handak baudu, ketika handak mandi, ba'da ghaslil kaffaini, sesudah membasuh dua telapak tangan. Berarti amun nang kaya ini harus dibawa siwaknya ke kamar mandi. Nah, karena sudah membasuh telapak tangan. Fala yahtaju, maka tidak berhajat seseorang, ila tilkan niyati, kepada itu baniat maamalakan sunnah udu. Karena sudah tamasuk dalam gawian udu sudah, karena kita sudah membasuh telapak tangan. Nah, jadi ngaran sudah membasuh telapak tangan, ketika kita basiwak, kada perlu lagi baniat maamalakan sunnah udu. Masuk gin sudah masuk kalu kita ka pauduan. Nah, jadi amun kita umpat Imam Ramli, kauntungannya siwak itu kawa di luar, sebelum masuk kamar mandi kita basiwak dahulu. Nah, tapi diperlukan niat. Niatnya apa? Sengaja aku basiwak, basiwak maamalakan sunnah udu. Nah, masuk lagi kamar mandi, wauduan. Hanyar basuh telapak tangan, hanyar bakukumur, hanyar baistinsak. Tapi siwaknya kawa ditinggal di luar. Nah, amun kita umpat pendapat Ibnu Hajar, siwak ni mesti di kantong nini. Nah, karena apa? Karena sudah imbah membasuh telapak tangan, hanyar kita basiwak. Tapi keuntungannya umpat Ibnu Hajar ni jua, kita kada baniniatan lagi karena sudah masuk dalam gawian udu, sudah membasuh telapak tangan ni dah. Nah, sudah. Maratibus siwaki, martabat-martabat basiwak. Artinya, semakin tinggi martabat basiwak, semakin ganal pahalanya. Semakin tinggi martabat basiwak, semakin besar ganjarannya. Lahu, bagi siwak itu, khamsatu maratiba, lima martabat. Yang pertama, nang paling ganal pahalanya itu, ayyakuna, bahwa adalah basiwak, bi'udil araki, dengan kayu arak, kayu pohon arak. Ini kayu kita nang ini, ini kayu arak ngarannya nah. Nang siwak kayu arak nih tuh. Murah aja. Tapi pahalanya sing ganalan itu. Pahalanya sing ganalan, nang paling ganal maulah ridha Tuhan. Allah ridha, Allah senang melihat hambanya basiwak. Karena itu gawian kekasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini gawian kekasihku, jar Allah Ta'ala. Jadi bila ada hamba nang basiwak, Allah cintai, Allah sayangi. Apalagi siwaknya itu kayu arak. Karena Rasulullah bersiwak dengan kayu arak. Ini martabatnya nomor satu nih, nih. Thumma, kemudian, jaridin nakhli, dengan palapah pohon kurma. Nang kedua, jadi kadada kayu arak, palapah pohon kurma kawa dipakai sagan basiwak, tapi martabatnya nomor dua. Palapahnya, jangan batangnya. Thumma, kemudian, udiz zaituni, kayu pohon zaitun. Nah, pohon zaitun itu kayunya lamah aja. Jadi kayunya tuh nah kawa dipakai sagan diulah siwak. Tapi martabatnya nomor tiga. Thumma, kemudian, kullu, thumma, kemudian, kulli udin, tiap-tiap kayu, kulli udin, dengan tiap-tiap kayu, lahu raihatun, bagi kayu itu raihatun, bau harum. Bau harum. Illa raihan, kecuali pohon raihan. Nah, semacam gaharu, pohon kayu gaharu diulah siwak itu bisa malukai ka gusi. Bisa malukai ka gusi. Ini jangan itu. Thumma, kemudian, baqiyatil a'wadi, setinggal kayu-kayu nang panting kada mamudaratakan ka gusi, ka gigi kita, kawa diulah siwak. Wa kullu martabatin laha khamsatu maratiba ukhra, tiap-tiap martabat, laha, bagi martabat itu, khamsatu maratiba ukhra, lima martabat yang lain. Fal majmu'u, maka himpunannya 25 martabatan. Himpunannya 25 martabat. Karena tadi kan lima martabat. Nah, setiap satu martabat tuh tapacah jadi lima pulang. Fa afdalul maratibi, bermula sepaling afdal martabat dalam bersiwak. Yang pertama, ayyakuna bil araki, bahwa adalah basiwak itu dengan kayu arak. Al munadda, yang dibasahi, bil ma'i, dengan banyu biasa. Nang dibasahi dengan banyu biasa. Jadi ini nah, bila handak dipakai, basuh lawan banyu, sing ganalan pahalanya itu. Bila kita memakai ini tuh. Jadi siwak nini nih jangan saminggu kada bebasuh. Mau dicium-cium pulang. Nah aja. Nah, Dibasuh. Pahalanya sing ganalan, artinya semakin martabat tu tinggi, semakin mendatangkan pahala nang besar dan mendatangkan ridha Allah Ta'ala nitu. Jadi nang paling afdal ini nah kayu arak. Ada urang bejual tuh. Dibasahi lawan banyu setiap handak dipakai. Tsummal munadda bima'il wardi, kemudian martabat nomor dua, al munadda yang dibasahi bima'il wardi dengan banyu mawar. Banyu mawar, banyu nang harum. Nah, malahan nomor dua, martabatnya handak sekira harum, banyunya dikambangi, banyu kambang. Siwak nini nomor dua aja martabatnya, nomor satu tuh banyu biasa aja. Nomor tiga, tsummal munadda birriq, kemudian yang dibasahi birriq dengan liur. Dibasahi lawan liur, apalagi nang, nah, aja maginnya. Ini kada baik dilihat. Coba afdal aja, baik aja. Tsumma rathbi, kemudian nang basah. Tsummal yabisi, kemudian yang kering. Qala ba'dhuhum fi hadzihil maratib, berkata sebagian ulama pada ini martabat, arakun jaridun nakhli zaitunu rutibat, fathibun rihun baqil a'wadi kammila, wa kullu munadda, wa kullu munaddal ma famal wardi riquhu, fadzul yabsi rathbun fis siwaki dri wa'mala. Nomor satu kayu arak, basiwak tuh. Kemudian jaridun nakhli, palapah kurma. Zaitunu, kemudian kayu zaitun. Rutibat, disusun. Itu urutan martabat tadi. Fathibun rihun, yang harum bau. Baqil a'wadi kammila, setinggal kayu-kayu, kammila, sempurnakan olehmu. Wa kullu munadda, tiap-tiap yang dibasahi dengan banyu. Famal wardi riquhu, banyu mawar. Nomor dua, riquhu, nang dibasahi dengan liurnya. Nomor tiga, fadzul yabsi, nang basah, rathbun fis siwaki, basahnya pada siwak, idri, ketahui olehmu, wa'mala, amalkan olehmu. Kemudian kaifiyatu maskihi, cara memegang siwak, cara maingkuti siwak, ayyuj'ala, bahwa dijadikan, khinsirul yadil yumna, jari kelingking tangan kanan, tahtahu, di bawah siwak. Wal binsiru wal wusta was sababatu fauqahu, jari manis, wusta, jari tangah, was sababatu, jari tunjuk, fauqahu, di atasnya. Wal ibhamu, dan ibu jari, tahtahu, di bawah siwak, inda ra'sihi, di hujung, inda ra'sihi, di sisi ujung siwak. Di sisi kepala siwak, maksudnya ujung siwak. Nah, jadi sunnah Rasulullah lah, maingkuti siwak haja bepahala kita asal maumpati kaya apa cara Rasulullah basiwak, kaya apa cara Rasulullah maingkuti siwak. Nah, ini Rasulullah maingkuti siwak kaya ini nah. Nah, ini ujung siwak. Ujung siwak nini. Nah, jadi jari kelingking di bawah, jari manis, jari tangah, jari tunjuk di atas. Nah, ibu jari di parak ujung. Nah, kaya ini nih Rasulullah maingkuti siwak nih. Nah, jadi urang nang ketika maingkuti siwak kaya ini nih ingat, ni gawian Rasulullah, ni kalakuan Rasulullah, ni perbuatan Rasulullah. Inya malihat Rasulullah di situ. Malihat Rasulullah dengan mata batinnya, dengan mata hatinya. Nah, ni gawian Rasulullah nah. Ni perbuatan Rasulullah, kaya ini Rasulullah maingkuti siwak. Maka urang nang malihat Rasulullah dengan mata hatinya seperti itu, itulah nang sabujur-bujurnya mutabaah lawan Nabi. Haqiqatul mutabaah ru'yatul matbu' fi kulli syai'. Sabujur-bujur mutabaah malihat nang diikuti pada tiap-tiap sesuatu. Jadi amun urang tuh mangaji bujur-bujur, mulai baisukan bangun guring sampai handak guring, nya malihat tarus Rasulullah. Dalam pangartian malihat itu mata hatinya nah mangganang Rasulullah. Ini Rasulullah kaya kita siwa kaya ini. Malihat inya Rasulullah, malihat inya hatinya nih nah. Mangganang tuh ya malihat nah. Akhirnya nang katuhukan nang kaya itu mata hati malihat tarus. Ini gawian Rasulullah, ini perbuatan Rasulullah. Akhirnya apa? Kaina cahaya nang ada di hati nih. Kan Rasulullah itu adalah cahaya tuh. Bila kita malihat Rasulullah, berarti kita nih ngarannya malihat cahayanya Allah. Nah, cahaya itu, cahaya nang dilihat oleh mata hati itu nah akan memancar ke mata kita. Maka dari situlah lalu mata ini akan melihat apa yang dilihat oleh mata hati. Tapi itu biasanya diawali dengan mimpi dahulu, diawali dengan mimpi. Mimpi. Jadi sebelum melihat secara nyata itu, orang tuh bemimpi bedahulu, dimimpiakan, didatangi Rasulullah lewat mimpi. Nah, akhirnya sesudahnya bemimpi, itu jalan tabuka sudah tuh. Karena ujar Nabi, "Man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqadhah." Siapa pernah melihat aku dalam guring, selagi akan melihat aku di waktu bangun. Nah, kaya apa caranya? Ya tadi, banyaki maamalakan sunnah. Maksudnya, ketika maamalakan sunnah itu, pandanglah dengan mata hati Rasulullah. Ini gawian Rasulullah nah, ini gawian Rasulullah nah. Nah. Jadi kaya ini cara Rasulullah maingkuti. Nah, jadi jari kelingking di bawah, jari manis, jari tangah, jari tunjuk di atas, ibu jari di bawah jua. Nah, ini. Nah, nih sebuting sudah diingatakan nih sunnah Rasulullah cara maingkuti siwak. Kemudian kaifiyatu isti'malihi, cara menggunakan siwak. Fil asnani, pada gigi. Ada jua sunnahnya, ada jua kaifiatnya. Kada nang pambarang tuh, kada nang sakahandak tuh. Maka bila maumpati gawian Rasulullah ni, jaminan Allah sudah. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Katakan, hai kekasihku Muhammad, jika kalian cinta lawan Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Yuhbibkumullah, pasti Allah cinta lawan kalian, wa yaghfir lakum dzunubakum, pasti Allah maampuni bagi kalian dosa-dosa kalian. Bila pungnya, bila kita nih manggawi napa nang digawi Rasulullah, Allah cinta, Allah sayang, Allah ampuni dosa-dosa kita. Kaifiyatu isti'malihi, cara menggunakan siwak, fil asnani, di gigi, ardhan, melebar, wa fil lisani, dan pada lidah, tulan, memanjang. Jadi kalau di gigi melebar, kalau kali ilat memanjang. Itu. Kada nang malibar di ilat, amun malibar. Alah nih tuh. Nang malibar tuh di gigi, fil asnani ardha, di gigi malibar, wa fil lisan, dan pada lidah, tulan, memanjang. Jadi siwak ini sagan membersihi gigi, sagan membersihi ilat. Wadzalika, yang demikian itu, bi ayyabda'a, dengan bahwa dia memulai, bijanibi famihil aiman, dengan sisi mulutnya yang kanan, fayastau'ibahu fil asnan, maka dia meliputkan akan siwak pada gigi-gigi, al-ulya, bagian atas, wasufla, bagian bawah, zahiran wa batina, zahir dan batin. Tsumma yaf'alu dzalik fi janibi famihil aisar, kemudian dia perbuat yang demikian itu pada sisi mulutnya yang kiri. Jadi mulai kanan. Urang, jadi kaya ini. Sini arahkan ke kanan. Nah, ini nang atas sudah. Kemudian turunakan ke bawah. Jadi liputakan dulu. Jadi ini lihatin nih, santri-santri baru nah, lihatin nah. Jangan tahu besiwak aja anu. Jangan. Salah. Salah nih tuh. Jadi cara besiwak tuh ini nah. Nah, lihat santri baru nih. Ya, sekira Allah sayang, sekira Rasulullah sayang, itu maka bila Allah Ta'ala sayang, Rasulullah sayang, nyaman bahapal, nyaman memahami ilmu. Itu. Jangan guring. Nah, nah, lete, lete, lete. Nah, nih. Nah. Ke kanan. Ke kanan tuh ke atas dulu. Atas. Imbah itu hanyar turunakan ke bawah. Masih di kanan nih. Nah, kemudian tarus ke atas pulang sebelah kiri. Kemudian turunakan ke bawah sebelah kiri. Nah, hanyar ke sini sekali sudah. Kena ke sini pulang, ke atas, ke bawah, ke atas sebelah kiri, ke bawah sebelah kiri. Nah, dua kali, ke atas sebelah kanan, ke bawah, kemudian ke atas sebelah kiri, ke bawah. Nah, tiga kali. Paham lah? Kaya angka delapan. Nah, kada. Nah, set ke atas, ke bawah, ke kiri, ke atas, ke bawah kiri. Nah, sekali. Itu. Nah, nah, itu nah. Nah, nah, ya kalau nah ini sekali. Nah, ya lah. Kaya angka delapan modelnya, ada pang modelnya. Nah. Tiga kali. Tuh gigi aja hanyar, belum lagi ilat. Nah, ilat nitu ya nang kanan oh, dilaluakan bagus. Nah, laluakan. Sekira fasih. Dan liurnya itu ditaguk karena itu amalan sunnah, taguk. Nah, itu sekira jadi panarang hati. Jadi bisa ya kalau mengikuti kaya ini, mengikuti kaya ini. Nah, kaya ini mengikuti nah. Betul? Taguk liurnya, jangan diludahakan. Apalagi ka muha kawan, jangan. Tuluhu, panjang siwak. Berapa panjangnya? Jangan siwak handap banar, kaya kada baduit nukar. Yusannu, disunatkan, alla yazida, bahwa kada lebih panjangnya itu, ala syibrin, atas sakilan. Jangan samitir siwak. Jangan lebih sakilan. Jadi ayo sepanjang, tapi sakilan tuh jangan lebih. Wala yanqusa, dan tidak kurang, an arba'ati asabi'a, dari ampat jariji. Amun ini, nah, pas. Sadang, kada panjang dari sakilan, kada kurang dari ampat jariji. Berarti bila nang ini ditatak, no aja besiwak. Oh, ini. Nah, itu kapapamalaran itu hidup gitu. Ad-du'a'u fi awwalihi, doa pada awal bersiwak. Allahumma bayyid bihi asnani, ya Allah putihkan dengan siwak asnani, gigiku. Wa syudda bihi litsati, kuatkan dengan siwak itu litsati, gusiku. Wa tsabbit bihi lahati, tetapkan dengan siwak itu lahati, butuh rakunganku. Butuh rakungan lahat itu. Wa afsih bihi lisani, fasihkan dengan siwak itu lidahku. Wa barik li fih, berkahi bagiku fih pada siwak. Wa atsibni, berikan aku pahala, alaihi atas basiwak, ya arhamar rahimin. Amun kada hafal doanya kada papa, nang panting gawiannya, gawiannya. Nah, kemudian masailu fis siwak, beberapa masalah dalam bersiwak. Kan belum habis lagi masalah siwak. Ini kitab fikih nang luar biasa anunya nih. Lengkapnya nih nih. Masalah siwak aja panjang lebar, kena udu pulang. Kena sembahyang. Jadi saya kira sembahyang tuh kita bujur-bujur sesuai dengan apa yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masailu fis siwak, beberapa masalah dalam bersiwak. Makna qaulihi sallallahu alaihi wasallam, bermula makna sabda Nabi, la khalufu famis shaimi, sungguh bau mulut urang nang puasa, atyabu indallahi min rihil miski, lebih harum di sisi Allah dari bau misik. Misik tu minyak harum nang paling harat selain apa yang keluar daripada tubuh Rasulullah. Jadi nang mangalahakan bau misik tu nang keluar dari tubuh Nabi aja. Misik tu berarti larang banar harganya. Samili haja jutaan harganya misik. Jadi misik ini luar biasa. Sakali anu ni tahan babulan-bulan kada hilang harumnya. Mun harum nang ada ini sakali samprot tumat hilang. Nah, ternyata bau mulut urang nang bapuasa itu lebih harum di sisi Allah dari bau misik. Itu maksudnya apa? Inna raihata famis shaimi, sesungguhnya bau mulut urang nang puasa, afdalu, lebih afdal, min raihatil miskil matlubati, dari wewangian misik al matlubati yang dituntut, li salatil jum'ati wal idain, bagi sembahyang Jumat dan dua hari raya. Min nahiyatil ajri, dari sisi pahala. Kalau kita handak bejumahat, sunat kalu beminyak harum, ganal pahalanya toh. Ternyata orang nang bau mulut karena inya puasa, pahalanya itu ganal pada orang nang beminyak harum ketika handak sembahyang Jumat. Karena itu makruh hukumnya menghilangkan bau mulut ketika kita puasa dengan sebab dengan kita memakai siwak. Biasanya bau mulut ni mulai tangah hari. Mulai tangah hari tu kan liwar muntung tu bebau tuh. Nah, itu di sisi Allah lebih harum, jangan dihilangakan itu, jangan dihilangakan. Makruh hukumnya menurut ulama fikih memakai siwak untuk menghilangkan bau mulut itu. Jadi siwak tu memang dituntut. Siwak tu dituntut, ganal pahalanya ja. Tapi ada keadaan di mana makruh bersiwak. Nah, di antaranya bagi orang nang puasa, ketika mulutnya berbau, makruh inya memakai siwak untuk menghilangkan bau mulutnya itu. Yang kedua, yusannu bal'u riqihi, disunatkan menaguk liurnya, inda awwal istiyakihi, ketika awal bersiwaknya, bisiwakin jadidin, dengan siwak nang hanyar. Sunat menaguk liur nang besiwak tadi. Wala yusannu massuhu, kada disunatkan maisap siwak. Kada sunat. Kaya urang ninin ha lagi. Managuk liur haja, jangan maisap siwaknya. Jangan itu. Apalagi yang tahi gigi betikap di sini, jangan dia. Wa yusannu takhlilu, disunatkan at-takhlil, manyelat-nyelat gigi, termasuk besikat gigi, takhlil, masuk ke takhlil nih. Disunatkan takhlil, manyalat-nyalat gigi, baik dengan sikat gigi, qablahu, sebelum basiwak, wa ba'dahu, dan sesudah basiwak. Wa an yansibahu bil ardi, bahwa dia tegakkan siwak di tanah. Itu afdalnya, artinya baik bawadah tu. Jadi itu intinya kada apa ada, sakira siwak tu bersih. Wala yatrahu arda, dan dia tidak melontarkan siwak itu ke tanah. Nah, baanuan. Jadi bagus ditegakakan. Nah, ini nang mana nang ka muntung kita diriakan. Siwak nitu amun ibarat di bumi, mun kita maandak di lantai, diriakan. Bila kada, masuk ke kantong. Wa yukrahu, dimakruhkan, ghamsuhu, menculup siwak, menyalamakan siwak, bima'i wudhuihi, pada banyu wudhunya. Wal istiyaku bi tarafaih, makruh jua basiwak dengan dua ujung siwak. Nang ini iya jua, nang ini iya jua, makruh. Jadi kita pilih nang mana, kita tandai nang kita papas. Nah, ini sagan nang ka muntung nang ini. Jadi jangan dipakai kedua-duanya, makruh. Ujung nini kah, ujung nini kah, nang sagan anu, jangan dipakai kedua-duanya. Jadi nang mana nang ini? Cirii, ini nang sagan ka muntung. Nah, nini, ini jangan, nini iya, nini iya. Yang ketiga, al istiyaku bil isba'i, basiwak dengan jariji, kaya apa? Ini misalnya tangan, misalnya siwak kada ingat membawa. Siwak nih kada ingat membawa. Kaya kan kawa haja lawan kain. Kawa haja. Kain ni kawa haja. Atau bebinian mukana kawa haja jua. Tapi bila kada basikat gigi, kuning cagaran. Ini kisahnya kain sayang, mukana harat. Amun disiwakakan, amun dikusukan ke gigi, saminggu kada basikat gigi. Nah, cagaran bawarna anu nih, mukana. Misalnya tuh. Nah, jadi kaya apa? Bolehlah memakai jariji. Yujzi'u, mencukupi basiwak. Artinya kawa haja basiwak pakai jariji. Idza kanat, apabila adalah itu jariji, isba' ghairih, jariji urang lain. Jangan jariji saurang. Injam jariji kawan. Tapi jariji itu al-muttasilata, yang tersambung, al-khashinata, yang kasar. Artinya kada jariji nang pagat, jariji nang tasambung ke tangan kawan, bujur jarijinya masih, dan jariji itu kasar, bakas manabang pohon, kasar. Jangan jariji nang lembut, jangan jariji cewek. Itu lembut nih tuh. Cari jariji kasar, japai jariji, nah siwak kada tabawa am nah. Japai jariji kawan, pina kasar jariji kawan. Minjam jariji ikam lah, aku handak basiwak. Nah, gusukakan lagi bila inya hakun. Nah, gitu. Wa kadzalika yujzi'u, kaya itu jua mencukupi inda Ibni Hajar, menurut Imam Ibni Hajar, bi isba'ihi, dengan jarijinya saurang. Nah, kalau Imam Ibnu Hajar dengan jariji saurang boleh. Wa bi isba'i ghairih, dan dengan jariji orang lain, tapi al-munfasilatain, yang terpisah keduanya. Yang terpisah keduanya itu napa? Jariji kita pagat. Pagat. Takana masin sinso. Pagat. Asa sayang tapisah lawan jariji. Awitakan ai, ulah siwak. Itu sah. Tapi disuciakan dulu anunya. Nah, al-munfasilatain, yang terpisah keduanya. Idza kanata, apabila adalah kedua jariji, khasyinatain, khasyinatain, kasar keduanya. Khilafan lir Ramli, berbeda pendapat dengan Imam Ramli. Imam Ramli kada sah, Imam Ramli kada sah. Nah, itu masalah siwak. Kemudian kaina al-khaslatu tsaniyah, perkara kedua masalah fitrah atau kesucian itu al-iktihalu, bacalak mata, sunnah hukumnya aja. Tapi caranya kaya apa nang sunnah Nabi nitu, bacalak mata nang sunnah Nabi tu kaya apa? Ada aturannya, ada aturannya. Syair. Sebelum baca Khasais Ummatil Muhammadiyah, syair lo, syair lo. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ظهر الدين ومؤيد بزهور النبي أحمد. ظهر الدين ومؤيد بزهور النبي أحمد. يا هنا نبي محمد، ذلك الفضل من الله. الله، يا هنانا، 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 يا هنانا. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. يا هنا نبي محمد، ذلك الفضل من الله. الله، يا هنانا، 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 يا هنانا. خص بسبع مثاني وهو لطف المعاني، ما له في الخلق ثاني، وعليه أنزل الله. الله، يا هنانا، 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 يا هنانا. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. يا هنا نبي محمد، ذلك الفضل من الله. الله، يا هنانا، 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 يا هنانا. من مكة لما ظهر لأجله انشق القمر، وافتخرت آل مضر به على كل الأنام. الله، يا هنانا، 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 يا هنانا. ظهر الدين المؤيد بظهور Ibrahim, Nabi Ahmad, ya Nabi Muhammad, dzalikal fadlu minallah. Allah, ya Hanana, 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 ya Hanana. Athyabun nasi khalqan wa ahsanun nasi khuluqan, dzikruhu gharban wa syarqan, sahbiruhu walhamdulillah. Ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana. Zaharatil muayyad bi sururi Nabi Ahmad, zaharatil muayyad bi sururi Nabi Ahmad. Ya Nabi Muhammad, dzalikal fadlu minallah. Allah, ya Hanana, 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 ya Hanana. Shallu ala khairil anami al-Mustafa badrit tamami. Shallu alaihi wa sallimu yashfa' lana yawmaz zihami. Allah, ya Hanana, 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 ya Hanana. Zaharatil muayyad Nabi Ahmad, zaharatil muayyad bi sururi Nabi Ahmad. Ya Nabi Muhammad, dzalikal fadlu minallah. Allah, ya Hanana, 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 ya Hanana. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala Sayyiduna al-Imam Muhammad ibn Alawi al-Maliki rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumih. Farasiduna minal imani, maka bermula kesiapan kita daripada keimanan. Akbaru min ghairina, lebih besar dari selain kita. Kita masih membicarakan tentang keistimewaan kita sebagai umat Rasulullah. Sakira kita bersyukur dijadikan Allah, dipilih Allah menjadi bagian daripada umat Rasulullah. Nah, yang pertama daripada keistimewaan umat Rasulullah adalah kesiapan umat Rasulullah dalam keimanan, di mana karena kesiapan kita lebih besar daripada umat Nabi lain, maka bagian kita daripada keimanan pun lebih banyak, lebih sempurna dari umat-umat sebelum kita. Kalau Yahudi, Nasrani, mereka hanya percaya kepada nabi-nabi mereka, sedangkan kita percaya kepada baginda Nabi dan juga nabi-nabi sebelum baginda Nabi kita, sebelum baginda Nabi. Nasrani, mereka hanya percaya kepada Nabi Isa dan yang terkait, dan mereka mengingkari dengan nubuah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahudi, mereka hanya beriman kepada Nabi Musa dan nabi-nabi terkait, artinya dari kalangan Bani Israel, dan mereka mengingkari, kada percaya dengan nubuah atau kenabian Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sementara kita umat Rasulullah, kita beriman dengan Rasulullah, kita beriman dengan Nabi Isa, kita beriman dengan Nabi Musa, dan seluruh nabi-nabi nang Allah utus kepada kita, kita percaya. 124.000 nabi Allah utus ke alam dunia nang ini, mulai zaman Nabi Adam sampai ditutup dengan Sayyiduna Muhammad. Kita percaya, kita percaya. Sampai-sampai kedudukan iman itu dipertaruhkan kalau kita maingkari saikung haja dari para nabi itu. Kita misalnya beriman lawan baginda Nabi Muhammad, tapi kita kada percaya dengan Nabi Musa misalnya, murtad kita. Murtad kita. Sia-sia jadinya keimanan lawan Rasulullah tu, sia-sia. Kita beiman lawan Rasulullah, tapi kita kada percaya dengan kenabian Nabi Daud, murtad kita. Keluar kita daripada iman. Kada diakui kita bagian dari umat Rasulullah. Nah, ini kedudukan keimanan dengan para nabi. Kada bulih hanya sebagian nabi nang kita imani, sebagian kita kufuri. Kada bulih. Iman kita jadi taruhan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Farashiduna minal imani akbaru min ghairina, maka kesiapan kita daripada keimanan, akbaru min ghairina, lebih besar dari selain kita, minalladzina yu'minuna bi ba'dhin wa yakfuruna bi ba'dhin, daripada orang-orang yang hanya beriman dengan sebahagian, wa yakfuruna bi ba'dhin, dan mereka kafir dengan sebahagian nabi. Walihadzal ma'na, karena ini makna, kanat qimatul muslim, adalah nilai seorang muslim laki-laki, fil muwazanati, pada timbangan, a'la, lebih tinggi, min qimati ghairih, dari nilai selain muslim. Li'anna tafadula, karena bahwasanya kelebihan, innama huwa, hanya saja itu tafadul, kelebihan, bil imani, dengan keimanan. Nah, wa min huna, dari sinilah, jaza, boleh, lil muslimi, bagi laki-laki muslim, ayyatazawwaja, bahwa dia mangawini, bil kitabiyati, dengan wanita kafir kitabi. Wanita nang kafir kitabi itu Yahudi Nasrani. Jadi laki-laki nang muslim bulih kawin lawan bini-bini nang baagama Yahudi, bulih kawin lawan bini-bini nang baagama Nasrani. Tapi Yahudi nang masih baingkut lawan Taurat nang dahulu, Nasrani nang masih baingkut lawan Injil nang dahulu. Adapun Yahudi wayahini lain lagi ingkutannya, Tauratnya lain. Nasrani atau Kristen wayahini lain ingkutannya lagi, lain Injil bahari nang diingkutinya, Injil nang sudah banyak perubahan. Jadi kada bulih jua urang Islam kawin lawan urang nang baagama Kristen tu, kada bulih. Ini nang kafir kitabiah ni nang ingkutannya tu masih Injil bahari, Taurat nang bahari. Walam yajuz lil muslimati, kada bulih bagi wanita nang baagama Islam, an tatazawwaja, bahwa dia kawin, bighairil muslimi, dengan selain laki-laki muslim. Amun lalakian nang Islam bulih babini kafir kitabi. Tapi amun bini-bini muslimah kada bulih kawin lawan lalakian nang kafir. Li'annaha, karena bahwasanya muslimah, bini-bini muslim tuh, afdalu, lebih afdal, minhu, daripada nang kada muslim lalakian, minhu, daripada lalakian nang kada Islam. Bi imaniha, dengan sebab keimanannya nitu tuh. Amma imanuhu, adapun imannya non muslim, lalakian nang muslim, fa anqasu, maka lebih kurang, minha, daripada bini-bini muslimah. Wa hunaka ma'nan akharu, di sana makna yang lain, fi hadzal bab, pada ini bab, kanapa mati lalakian tu bulih kawin lawan nang kada Islam, nang kafir kitabi tadi. Sementara babinian kada bulih kawin lawan lalakian nang kafir. Wa huwa, bermula itu makna akhar, annal muslima, bahwasanya laki-laki nang Islam, idza tazawwaja bin nasraniyati au bil yahudiyati, apabila dia kawin dengan bini-bini Nasrani atau bini-bini Yahudi, wa dzakarat nabiyaha, dan dia menyebut, wa dzakarat, menyebut si bini-bini nang Nasrani lawan Yahudi itu menyebut nabiyaha, akan nabinya. Misalnya bini-bini Nasrani menyebut Nabi Isa, bini-bini Yahudi menyebut Nabi Musa, fa innahu, maka nang laki nang baagama Islam tuh, yusalli wa yusallimu, bersalawat dan mengucap salam, alaihi, atas nabi nang disebut bininya tadi, ma'al ihtirami, beserta menghormati, wat ta'zimi, mengagungkan, wat takrimi, dan memuliakan. Misalnya ada laki-laki Islam balaki lawan urang Yahudi, lalu si bini-bini laki-laki Islam babini lawan perempuan Yahudi, lalu si bini-bini Yahudi ini menyebut Nabi Musa, nang laki nang baagama Islam akan menyebut ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam, atas nabi kami Muhammad dan atas Nabi Musa salawat dan salam, memuliakan, menghormati. Misalnya urang Islam babini urang Kristen, urang Kristen menyebut Nabi Isa, urang Islam akan bersalawat kepada Nabi Isa, ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam, atas nabi kami Muhammad dan atas Nabi Isa salawat dan salam. Memuliakan. Bikhilafi ma idza tazawwajatil muslimatu, bersalahan dengan apabila kawin bini-bini muslimah, biyahudiyin, dengan laki-laki Yahudi, au nasraniyin, atau laki-laki Nasrani, fa innaha, maka bahwasanya si muslimah teh, idza dzakarat nabiyaha, apabila dia menyebut akan nabinya Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, la yab'udu, kada jauh, ayyasubbahu, bahwa mencaci nang laki akan Nabi Muhammad, Au yasytimahu zaujuha, atau mencela akan Nabi Muhammad zaujuha, oleh suaminya. Au alal aqalli, atau atas nang paling sedikit, alla yardha bidzalik, bahwa kada senang nang laki dengan itu. Kan orang Yahudi ingkar dengan kenabian Nabi Muhammad. Orang Nasrani kada percaya dengan kenabian Nabi Muhammad. Wala yaqa'u minhu mauqi'ar ridha wal qabul, dan tidaklah jatuh daripada si nang laki, nang Yahudi Nasrani tadi, mauqi'ar ridha, pada tempat jatuhnya ridha, wal qabul, dan menerima. Nah, maka akan terjadilah artinya celaan kepada baginda Nabi. Kan nang ngaran laki ini kan berkuasa di rumah tangga nih. Kanapa bini-bini muslimah tuh haram, kada boleh balaki orang Yahudi Nasrani? Karena bila nang bini ini menyebut Nabi Muhammad, nang laki itu bisa sarik, bisa dipukulinya nang bini. Nah, sementara kalau lalakian nang muslim kawin orang Nasrani, kawin lawan bini-bini Yahudi, ketika inya mendengar nang bini itu menyebut Nabi Isa, menyebut Nabi Musa, dia akan menghormati, mencintai, mengagungkan, bahkan bersalawat dan mengucap salam kepada nabi-nabi yang disebut oleh bininya itu. Nah, jadi yang pertama, ngatakan dari keistimewaan nang dianugerahkan Allah kepada kita umat Rasulullah, bahwa bagian kita dari keimanan itu lebih sempurna daripada umat-umat nabi lain. Umat nabi yang sebelum kita, Yahudi, Nasrani, mereka beriman kepada nabi-nabi nang diutus Allah tu bapilih, bapilih. Nang kaya Yahudi, mereka hanya beriman kepada nabi mereka. Mereka beriman kepada Nabi Musa, mereka beriman kepada Nabi Daud, mereka beriman kepada Nabi Yusuf. Tapi mereka kada beriman kepada Nabi Isa. Bahkan Nabi Isa dikatakan mereka anak kampang, anak zina, karena terlahir daripada Maryam nang kada balaki. Itu ujar Yahudi, Nabi Isa itu dipadahinya orang apa? Nabi Isa dipadahinya anak hasil zina. Maryam tuh dikatakan oleh mereka berzina. Nah, itu Yahudi. Sementara kita, kita beriman lawan Nabi Musa, nabinya orang nang dianggap orang Yahudi, nabi kami jar Yahudi. Ujar kita, orang Islam, kita beriman kepada Nabi Musa dan kita meyakini Nabi Musa itu orang Islam. Agama seluruh nabi itu Islam. Agama seluruh nabi itu Islam, mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad itu Islam. Semuaan mengajak kepada beriman kepada Allah, beriman kepada Allah, mentauhidkan Allah. Semuaan nabi mengajak kepada itu. Kita percaya lawan Nabi Isa, bahwa Nabi Isa itu lahir daripada seorang perempuan perawan suci. Nabi Isa itu lahir dari Maryam, seorang perawan suci. Beliau perawan, kesuciannya dijaga oleh Allah. Tapi Allah hendak menunjukkan kudratnya, kemahakuasaannya, bahwa makhluk itu jadi itu dengan kehendaknya dan kudratnya, dengan iradatnya. Sehingga makhluk dalam penciptaan tu ada dibagi, ada nang kada baabah, kada bamama, Nabi Adam. Ada nang hanya ada abah, Siti Hawa. Siti Hawa tu ditarik dari tulang rusuk Nabi Adam langsung. Kada bamama, cuma baabah aja mudelnya toh. Cuma kada abah pang ngarannya, karena langsung Tuhan nang memperbuat. Nang Siti Hawa. Ada nang apa, kada bamama. Kalau Siti Hawa tu kada bamama, baabah aja, ya kalo. Ada nang kada baabah, yaitu Nabi Isa. Ada nang sempurna, nang artinya nang komplit, baabah, bamama, ya kaya kita-kita ni, ada abah, ada mama. Nabi Adam kada baabah, kada bamama. Siti Hawa kada bemama. Nabi Isa kada beabah. Kaya kita pang, ada abah, ada mama. Kan sempurna ciptaan Tuhan nih, komplit ciptaan Tuhan. Allah handak menunjukakan bahwa adanya alam semesta ini kada taikat sabab dan musabab sebenarnya. Sabab itu pada hukum adat saja. Ikatan antara sebab dan musabab itu adanya pada hukum adat dalam ilmu tauhid. Tapi hakikatnya itu secara adat saja. Adat itu apa artinya? Kebiasaan. Kebiasaan. Ada abah, ada mama, lalu terjadi hubungan laki bini, jadi anak. Itu adat saja, kebiasaan aja. Tapi banyaknya orang nang sekian tahun balaki babini kada sing anakan. Itu Allah handak menunjukakan bukan usaha ikam nang menjadiakan anak nitu, jar Tuhan. Tapi aku, kahandakku. Sementara ada urang nang kada baabah, seperti Nabi Isa tadi, jadi baanak. Bahkan ada sekarang kejadian kan apa, bayi kah begitu lahir ternyata dalam rahim si bayi itu ada bayi lagi. Jadi bayi ini hanyar lahir, bayi ini hanyar lahir. Ternyata ketika diperiksa dalam rahimnya itu ada mengandung bayi yang lain. Kan Tuhan handak menunjukkan kuasanya. Hanyar lahir bayi itu. Ternyata dalam rahim si bayi itu ada bayi nang dikandungnya. Mun ilmu kedokteran handak maakalani inya, ini sebenarnya kembar jinya. Tapi nang kembar sikung masuk ke dalam ja. Nah, nitu, nitu. Ini handak diakalani tarus, handak disesuaikan lawan ilmu pengetahuan ini. Kada ingat lagi di Allah Ta'ala. Kada ingat lagi di kudrat Allah Ta'ala, di iradat Allah Ta'ala. Kapipintaran di manusia. Akhirnya lawan Allah dilupaakan. Napa-napa nang terjadi ini hingga di anu, fenomena alam dipikirakan napa sebab alamiahnya. Kada ingat kembali ke Allah Ta'ala. Kenapa terjadi gempa? Karena gisikan limpingan bumi macam-macam. Allahnya mana? Hilang. Ada nang diingatnya lagi Allah Ta'alanya nitu. Nah, jadi intinya kita bersyukur kita diberi Allah Ta'ala keimanan nang sempurna. Ujar Guru Muaz, nih, ini ingatakan nih. Ujar Guru Muaz, sidin murid daripada Guru Samman Bujang. Sidin murid dari Guru Samman Bujang. Ada amalan dari Guru Samman, jar sidin. Ada amalan dari Guru Samman. Samman Bujang tu ya nang julaknya Guru Sakumpul tuh. Kalau ziarah ke Sakumpul, nang subalah kanan, nang subalah kanan tu nah, tu kubah Guru Samman tu. Kalau di tangahnya tu kubah Guru Sakumpul, kalau sebelah kiri nang kita menghadapi tu, tu Guru Salman Jalil. Nah, Guru Samman Bujang itu atau Guru Samman Mulia itu ada memberi amalan lawan Guru Muaz. Guru Muaz ni paguruan kita waktu di Martapura. Sidin masih hidup, umur sidin sudah 80 tahun lebih. Tu pasaknya, pasaknya ja Guru Wildan, pasaknya Kalimantan Selatan, guru tuha nih masih. Dulu si Guru Wildan menyambat ada tiga masih pasak Kalimantan nih. Guru Muaz, Guru Masdar, lawan Guru Muin. Nah, Guru Muin meninggal sudah, hanyar aja. Jadi tatinggal lagi guru tuha nang umur 80 tahun ke atas, Guru Muaz, murid Guru Samman Bujang lawan Guru Masdar masih. Nah, jadi Guru Muaz ada memberi amalan. Amalannya itu dari Guru Samman. Bila kita maamalakan itu, ujar Guru Muaz, insya Allah nyaman baibadat. Nyaman baibadat, kada kulir baibadat. Tamasuk baibadat manuntut ilmu. Itu kada kulir kena. Balajar kada kulir, bawirid kada kulir, guring ha bawirid. Kulir. Jadi amalannya Guru Saman itu meninggalnya haja, meninggalnya sidin dalam keadaan sujud ketika sembahyang subuh. Ayo bayangkan haratan sujud nang ujar Nabi, "Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid." Paling dekat keadaan hamba lawan Tuhan ketika inya sujud. Jadi bila maamalakan amalan nini, baibadat nyaman, matinya husnul khatimah, matinya baiman. Napa amalannya? Nyaman jar sidin, nyaman. Ketika bangun guring, nah, bangun guring, amalakan begitu bangun guring, napa nang dibaca? Nang diajarakan Nabi napa dulu? Alhamdulillahilladzi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihin nusyur. Nah, kemudian jangan lupa mensyukuri empat perkara. Setiap bangun guring, begitu bangun guring, jangan lupa bersyukur atas empat perkara. Pertama, ucapakan di muntung sambil di hati dirasapakan. Napa? Alhamdulillah, aku dijadikan Allah urang nang beriman. Alhamdulillah, aku dijadikan Allah urang nang beriman. Syukuri iman nih. Coba kita pikirakan. Amun kada Allah nang mahandaki, kita ni kadada bida lawan urang-urang nang di Cina, nang komunis, nang kada tahu di Allah Ta'ala tu ya. Kita kadada bida lawan urang-urang nang di Amerika, di Eropa sana, nang kada tahu di Allah Ta'ala, nang kehidupan mereka tu sakahandak mereka haja. Ngaran kadada aturan. Urang kafir tu kadada aturan, inya sakahandak mereka, agama gin mereka rubah-rubah, kitab suci mereka haja mereka rubah. Oh, ini nih di kitab suci itu. Misalnya kaya ini aturannya kada sesuai, ubah mereka, ubah buhannya di ayat-ayat kitab suci buhannya tu. Di Eropa situ, kalakuan kaya binatang haja, handak batilanjang ka situ. Nang apa kah di luar negeri situ? Ngarannya kada baiman, nya napa? Kada baiman, batilanjang. Bahkan ada satu pulau di Eropa situ nang kada bulih masuk ka pulau tu kecuali batilanjang bulat. Binian lakian tu. Nah, dingarani buhannya Pulau Adam. Napa? Karena kejadian waktu Nabi Adam jar buhannya diturunakan ka bumi, batilanjang bulat. Jadi di pulau tu ngaran buhannya Pulau Adam, mengenang ketika Nabi Adam turun ka bumi ini diturunakan dalam keadaan batilanjang. Jadi batilanjang bulat, mangganang Nabi batilanjang. Bayangakan kam. Yang pertama, alhamdulillah, aku dijadikan Allah urang nang beriman. Syukur kita diberi Allah iman nih, syukur. Jaka Tuhan kada mahandaki baiman, lahir kita di Cina situ. Kada tahu di napa-napa. Urang komunis aja kada baagama, inya kada baagama. Ada di kita saruan ka Muara Tiwih bahari tu, ceramah di Masjid Agung di Muara Tiwih tu. Jadi di muka Masjid Agung tu ada rumah, ternyata rumah orang Kristen. An bahadapan lawan masjid Kristen. Jadi inya tu bila parak azan atau napa inya turun ka sungai, inya buhan kapal situ, buhan dermaga. Jadi inya ka dibagana di kapalnya sampai urang tuntungan sembahyang bawirid macam hanyar naik pulang. Mun kada dapat hidayah Allah, mun kada dasar dipilih Allah, kada mau beiman, kada cagaran beiman. Biar parak masjid rumah, bahadapan masjid rumah. Kita ni alhamdulillah, kita kada pernah minta diberi iman. Tapi Allah memilih kita sehingga kita beiman. Disyukuri nitu, sakira jangan lepas iman tu. La in syakartum la azidannakum. Bila kalian bersyukur, pasti kutambah, jar Tuhan. Nah, jadi bangun guring itu, alhamdulillah, aku dijadikan Allah urang nang beriman. Nang kedua, alhamdulillah, aku dijadikan Allah bagian dari umat Rasulullah. Bersyukur banar kita jadi umat Rasulullah. Nih, banyak keistimewaan nih, banyak keistimewaan nang didapat nih, hanyar pertama kita bahas nih nih. Iman kita lebih sempurna dari umat-umat Nabi lain. Ayo. Alhamdulillah, aku dipilih Allah menjadi bagian dari umat Rasulullah. Yang ketiga, ucapakan di muntung, resapi di hati. Alhamdulillah, aku, alhamdulillah, rajakiku dari Allah. Yakinin itu, rajaki dari Allah. Rajaki bukan dari usaha. Rajaki kada datang dari usaha. Usaha tu cuma sabab aja. Sabab tadi napa tadi? Di adat aja, kebiasaan. Kebiasaan bila aku bacari dapat duit, tapi itu kebiasaan aja. Banyaknya urang bacari kada sing payuan, kada dapat duit. Manan sabab ini hukum adat aja. Makan sabab. Bila makan kanyang. Itu hukum adat. Biasanya, biasa kan adat kita, biasanya bila makan kanyang. Banyaknya urang nang kada bamakanan kanyang. Handak makan sudah. Datang surat atau SMS dari si Ayang. I love you, jar Ayang. Nah, haro kanyang kada jadi makan. Kebahagiaan hati nih. Bisa jua nang sakit hati kada jadi makan jua. Handak makan sudah. Datang telepon, anak pian jar rabah basapida motor. Kanyang kada jadi makan. Sabab napa nih ta? Sabab makankah kanyang? Kada. Sabab nang lain. Urang karena kana musibah tuh kada. Tawari makannya ada hakon. Urang garing, urang garing tuh sedikit makan tahannya. Waktu aku garing tuh aku sasuap aja sehari makan. Sasuap aja makan, sakanyang ha. Sudah sihat nang ini nih, sapiring ini bisa kada kanyang. Nah, itu menandaakan apa? Kanyangnya nitu bukan dari makanan, paham lah? Kanyang tuh bukan dari makan. Urang nang batauhid kada boleh baitikat makan tuh nang manganyangakan, besirik nitu. Urang nang batauhid tu inya mayakini nang manganyangakan tu Allah. Makan tu cuma sabab. Adapun nang manganyangakan Allah. Nah, sama masalah rajaki. Rajaki itu dari Allah, bukan dari usaha. Buktinya banyak haja urang nang kada sing carian, kada bausahaan, sugih pada nang bausaha. Ya kada? Hah? Sidin di rumah haja bagana. Sugih pada nang bacari, sugih pada nang bausaha. Nah, jadi yakini nitu, bangun guring nitu dibaca, "Alhamdulillah, rajakiku dari Allah." Sakira hati tanang. Sekira hati tanang. Nah, yang keempat, alhamdulillah, dosa-dosaku ditutupi Allah. Alhamdulillah, dosa-dosaku ditutupi Allah. Dan kada kaya umat Nabi lain pang. Umat Nabi lain bahari itu jah. Ini kitabnya ada kaina. Di kitabnya ada. Urang tu manggawi dosa malam hari. Tatulis di pintu lawangnya nitu tu, nah, inya si anu maksiat malam tadi ini, ketahuan urang. Nabi Adam alaihissalam sidin tagawi kesalahan dengan memakan buah khuldi. Ketika sidin memakan buah khuldi itu, sidin bebaju, tamakan buah khuldi, malurut baju sidin. Malurut baju sidin. Karena itu baju-baju pakaian surga. Kada pantas dipakai oleh orang nang berbuat kesalahan, melanggar larangan Tuhan. Jadi jar Nabi Adam, aku ketika melakukan kesalahan, aku ketika melakukan kesalahan, aku berpakaian. Ketika kugawi kesalahan itu, aku jadi betilanjang. Sebelum aku melakukan kesalahan, aku berpakaian, pakaian surga. Ketika aku melanggar larangan Tuhan, aku jadi betilanjang. Sementara umat Rasulullah, umat Rasulullah, dia melakukan kesalahan dengan bertelanjang, tuntung kesalahan, bebaju ha pulang. Dibajui ha pulang oleh Tuhan. Berapa banyak urang-urang nang maksiat dengan berzina, betilanjang ada binian lakiannya. Tuntung berzina, menculu pulang ka cawai. Nah, ya kalo, han umat Rasulullah tu kaya apa lagi ditutupi Tuhan. Nang badusta, muntungnya kada baharuk. Nang manggibah urang, muntungnya kada bau busuk. Ditutupi Tuhan aja, ditutupi Tuhan. Nang berzina, pakakasnya kada buruk. Nah, ya. Daripada Tuhan menutupi aib-aib kita. Nah, disyukuri, disyukuri nih. Amun bahari kita berdusta, muntung nih haruk nih. Muntung nih haruk. Berapa banyak kita berdusta, berapa banyak kita manguya urang, berapa banyak kita menyambati urang, adalah muntung kita nih diharukakan Tuhan adalah. Nah, karena Tuhan menutupi aib-aib kita umat Rasulullah. Nah, disyukuri nih tuh, disyukuri. Nah, bila kita maamalakan, mensyukuri nang ampat macam nini, insya Allah baibadah nyaman dan insya Allah mati baiman husnul khatimah. Ngatakan, pertama bangun guring nitu disyukuri, alhamdulillah, aku dijadikan Allah baiman. Yang kedua, alhamdulillah, aku dijadikan Allah bagian daripada umat Rasulullah. Nang katiga, alhamdulillah, rajakiku dijamin Allah. Itu nah, yakinin itu. Alhamdulillah, rajakiku dijamin Allah. Dah sabujur pang. Nah, nang keempat, alhamdulillah, dosa-dosaku, aib-aibku ditutupi oleh Allah. Itu. Pian ni hakun ka sini karena aib-aib nang Allah tutupi pada ulun ni ditutupi, ditutupi Allah. Kanapa urang katuju lawan kita? Karena bukan kebungasan kita, kebungasan milik Allah. Bukan kesempurnaan kita, kesempurnaan milik Allah. Kanapa urang senang lawan kita? Kanapa urang katuju lawan kita? Kanapa urang cinta lawan kita? Karena aib-aib kita ditutupi Allah. Aib-aib kita ditutupi Allah. Coba Allah buka aib kita nih. Nih, nih kulimbit kita nih. Nang ditutupinya napa? Najis. Tabuka haja kulimbit ni kaluar darah, darah najis. Kaluar nanah, nanah najis. Ni kulimbit ni kanyataan daripada Allah bersifat sattar, Allah bernama Sattar. Ni kulimbit nih kenyataannya. Allah Maha menutupi aib kita. Di mana nampaknya kenyataannya? Di kulimbit kita nih. Kulimbit kita dikuyak aja oleh Tuhan, keluar darah, najis sudah. Siapa hakun? Gelianan melihat darah, jijik melihat darah. Kita nih, di dalam kita nih sudah najis. Makanan nih suci, masuk ke dalam, ke awak kita. Kada usah masuk ke rakungan, amun sudah masuk ke ini, keluar pulang tuh muntah najis. Nang bakas muntung kita haja nah. Nah, kulum-kulum gula batu andak pulang di piring, siapa hakun malumu pulang? Siapa hakun malumu? Rigatnya kita nih. Apalagi amun sawat ditaguk, kaluar, walau jalan muntung kaluarnya itu, muntahan kita tuh. Siapa hakun memakan? Mun memandang ke situ, kita nih kalah jauh lebih mulia musang. Mun musang luwak nitu, kupinya haja nang bakas kaluar pada anunya tu ja, kupi luwak sin larangan, sacangkir ada yang sajuta. Kupi luwak nitu. Luwak tuh, musang tuh memilih kupi nang mana dimakannya. Kaina akhirnya dihiraakannya tuh, dipilih urang nang mana nang kada pacah kupi nang bakas kaluar di jalan pun luwak nitu. Nah, tapi nang kada pacah pang, amun pacah najis, mun kada pacah masih anu. Nah, itu nang dipacah urang anunya tuh nang di dalamnya nitu diulah urang. Kawa haja diminum. Sin larangan haraganya nitu, kupi luwak nitu. Karena bakas difermentasi oleh parut luwaknya nitu. Rasanya nyaman ujar urang nang suah marasai. Amun bakas kita, ayo siapa nang hakun? Ayo kita makan bigi kupi, kaluarakan, siapa nang hakun meminum? Nah. Jadi intinya nang ampat tadi disyukuri. Ingatakan, ingatakan tuh, nang kada mencatat, ingatakan barang. Nang pertama, syukuri, alhamdulillah, aku dijadikan Allah baiman. Nang kedua, alhamdulillah, aku dijadikan umat Rasulullah. Nang ketiga, alhamdulillah, rajakiku dari Allah. Nang keempat, alhamdulillah, aib-aibku ditutupi oleh Allah. Al-Fatihah. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد رحمة وصالحا وسلاما وبركة يا الله، وبركة يا رحمن، وبركة يا رحيم، khususan berkat keutamaan dan segala kemuliaan baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, kami yang hadir berkumpul di majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin, bermohon kepada-Mu ya Allah, curahkanlah segala bentuk nikmat, keberkahan, rahmat serta ridho-Mu ya Allah kepada guru kami Ustaz Muhammad Saubari dan keluarganya. Panjangkanlah umurnya, sehatkanlah badannya, dan mudahkanlah segala urusan-urusannya. Juga buat kami, para jamaah semua yang hadir di sini, ya Allah, yang selalu berhajat dan bermohon kepada-Mu, bermohon keberkahan-Mu, ya Allah, ridho dan rahmat-Mu. Terima dan kabulkanlah segala hajat-hajat kami dan doa-doa kami, baik dunia maupun akhirat. Juga para santri, para muhibbin, birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم يا حي يا قيوم يا فرد يا وتر يا صمد يا سند يا من إليه مستند يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أسألك. اللهم اغفر لأمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم اجبر أمة محمد. اللهم عاف أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد فرجا عاجلا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا مع الإيمان وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان وقادم لنا من الجنة مع الإيمان. اللهم افتح علينا أبواب الخير والبركات والنعمات والرزق والصحة والقوة والسلامة والجنة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة واصرف عنا بحق القرآن العظيم ونبيك الكريم شر الدنيا وشر الآخرة. غفر الله لنا ولكم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.